إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه الكرام. سر الفاتحة. الرحمن الرحيم. إياك نعبد. صراط الذين. ثم الفاتحة لجميع الأرواح، أستاذنا ومشايخنا، وخصوصا إلى روح الشيخ Tuan Guru Khalil، وإلى روح الشيخ Tuan Guru Muhammad Zainuddin Abdul Majid، وإلى روح الشيخ Tuan Guru Muhammad Zainuddin Arsyad، وإلى روح الشيخ Tuan Guru Afifuddin Adnan وأصولهم وفروعهم ومن ينتسب إليهم أجمعين. الفاتحة. الرحمن الرحيم. ثم الفاتحة لجميع الحاجات. Leq hajat pade selapuq jamaah Masjid Jami Darussalam siq masih idup, tenunas leq Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan ite teicanin kesehatan, keafiatan, panjang umur, umur siq berisi dengan ketaatan. Dait nemudaang segale urusante, nehindarkan ite lekan segale bahaye bahle, dait nehatamang umurte dalam keadaan husnul khatimah. Begitu juga leq jamaah Masjid Jami Darussalam siq uwah bilinang, tenunas leq Allah Ta'ala atene teicanin ie ampunan, penerimaan ibadah, penerangan leq dalem kubur teterimaq, teluasang kuburanne, pinaq kuburanne teman daripada teman surge, dait ite pade selapuq ate kelaq nekumpulang ite مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين في جنة النعيم. الفاتحة. الرحمن الرحيم. صراط الذين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. والصلاة والسلام على سيد السادات وعلى آله وصحبه أهل الفضائل والكرامات. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Para jamaah pengajian malam Sabtu Masjid Jami Darussalam, rahimakumullah wa hafizakumullah. Te bareng-bareng bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, tekarenayang bahwa leq malem ini masih ite teicanin kesehatan, teicanin ite keafiatan, teicanin ite ini kesempatan hadir leq majlis siq mulie ini, yakni majlis ilmu. Salawat dan salam tercurahkan kepada junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena dengan berkat beliaulah, sabda-sabda beliaulah siq masih teentiq sampai saat ini, maka ite tersebut siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni khairul ummah, sebaik-baik umat. Para jamaah rahimakumullah, leq malem ini adalah malem terakhir leq taun 2021. Malem ini bau tesebut ye aran malem taun baru leq Masehi. Malem ini adalah malem leq mbe ite harus jagaq diriqte lekan pegawean-pegawean siq menyimpang, lekan akidahte. Karena malem ini malem taun barune dengan-dengan Nasrani. Ite bersyukur leq penghujung taun ini hadir leq majlis ini. Berarti secara tidak langsung ite inu nutup catetan taun ini dengan kebaikan. Lueq dengan siq mempersiapkan diriqne, bahkan meninggalkan dese perene, Untuk apa? Untuk menghadiri perayaan-perayaan tahun baru Masehi. Tahun baru Masehi ndeq te bau tenafiang, para jamaah, bahwa ndeq te bau nyalahang dengan siq epe tahun, dengan siq epe tahun baru ndeq te bau. Karena ino adalah merupakan hari rayane. Sehingga siq perlu leq diriq te ino jagaq diriq te. Menjalankan ape-ape siq wah tetuntun siq nabinte, ape-ape siq wah tetuntun siq guru-gurunte, para ulamate, aslafun shalihin. Ini siq perlu tejagaq. Bukan masalah tahun baru Masehi ino ndeq tekanggo ngerayeang. Kanggo. Laguq dengan syarat harus tetep pada koridorne atau pada pelajaran atau uswah siq tetuntun siq Nabi Muhammad. Ye dendeq te sampe menghancurkan diriq te. Lueq dengan karena dia ngangguang tahun baru Masehi, maka dia berlomba-lomba mencari dalil. Bukan tahun barune ndeq tekangguang. Siq ndeq tekangguang ino care pelaksanaan tahun baru ino. Araq mungkin ngone leq asar, siq bedoe anak jari, inaq, amaq, tengendeng kepeng 50. Menang mbe anakku? Tanaq Mataram. Mengumbe kan Mataram, ujan pepe. Ndeq taoq kenan dengan tahun baru ini. Izinang, maka ide adalah dengan toaq siq rugi. Masa harus leq Mataram taoq dengan betaun baru? Umat Nabi Muhammad ino betaun baru leq majelis-majelis taklim. Umat Nabi Muhammad ino betaun baru leq mesjid-mesjid. Umat Nabi Muhammad ino betaun baru leq musholla-musholla. Umat Nabi Muhammad ino betaun baru leq surau-surau. Ino perayaan taun baru umat Nabi Muhammad. Laguq ndeqne araq umat Nabi Muhammad betaun baru aneng pante, betaun baru aneng lapangan-lapangan luas, betaun baru aneng taoq-taoq konser, sesungguhne ie wah sugul lekan thariqah umat Nabi Muhammad. Secare tidak langsung, ie ino wah mengagumi perayaan taun barune dengan Yahudi. Sai-sai siq kagum leq dengan Yahudi atene, maka dia sudah kufur. Nah, ino sebenarne tempat masalah, bukan leq taun barune. Nah, bukan masalah taun baru. Nah, tempat masalahne leq mbe? Leq angkunne pade ngerayeang. Bayangkan, para jamaah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laeq ketika nyebar dakwah aneng negeri Taif, beliau dilempar, teampes. Araq ngampes ie ngeang batu, araq ngampes beliau dengan sandel, araq ngampes beliau dengan kotoran. Laguq Nabi Muhammad tetep sabar. Karena apa siq nepete Nabi Muhammad ini adalah kebesaran umat. Laguq ketika Nabi Muhammad sabar leq baleq sakitne, sabar leq baleq ampesan, sabar leq baleq kotoran siq teampesang aneng beliau, beliau sujud untuk jagaq umatne. Laguq setiap taun baru, justru umatne Nabi Muhammad ngelemparang leq mukanya, wajahnya Rasulullah itu dosa-dosa besar. Seharusnya leq setiap malam taun baru Nabi Muhammad kena senyum, tabassum, tabassum, senyum gitaq umatne. Laguq setiap taun baru Masehi, taun baru ini, taun 2020 sekian, 2022, ino justru Nabi Muhammad semakin semakin leq dalem kuburne, semakin sedih. Umat Nabi Muhammad hadir leq perayaan-perayaan taun baru dengan care-care leq luar lekan carene Nabi Muhammad. Carene Nabi Muhammad taun baru kan dengan toaq-toaq badaq ni itu. Araq aranne doe awal taun, kan? Araq aranne doe akhir taun. Ino telu kali, telu kali tebace, doe akhir taun telu kali, doe awal taun telu kali. Terus suruqne ite siq para tuan gurunte perbanyak istighfar. Ate betul-betul bahwa amul jadid, taun baru ino, teme ite dalam keadaan bersih. Ketika ite bersih nunas leq Allah Ta'ala, atene pinaq taun ino, siq baru ino menjadi taun yang lebih baik daripada taun siq wah liwat. Ino ajaran Nabi Muhammad. Nah, laguq ape? Anak jarinte, bahkan ite pade lebih seneng betaun baru leq dalem keadaan musik-musik orang-orang Nasrani. Betaun baru leq dalem keadaan mabuk-mabukan. Betaun baru leq dalem liwat Sunan Ampel, Raden Rahmat, liwat gitaqne dengan Hindu noloq sesajen. Melimpah sesajen inu. Ni dakwah, penyebaran dakwah Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ate dendeq pade salaq. Gitaqne sajen, araq apel, araq beras, araq cerorot, selopuqne lah. Beketuan Sunan Ampel, "Eh, semeton, ape toloq de ini?" "Ye, penyembahan kami. Penyembahan kami." "Yuh, ye toloq de leq bawaq patung ini?" "Ye, kan Tuhan kami patung ini, kami sembah." "Ndeqne bau gen merubah takdir patung ini. Ye doang mate. Nende mele araq hajat de, daripada mubazir, beri, lesu, ape aranne, loyu. Araqan sede kumpulang batur-batur de siq miskin inu, siq ndeqne bau beli sesajen inu, biang ye ngaken ye, badaq ye, keh ne ku biang ide pade ngelorang ye, laguq doayang oku, ye ampoqne araq aran syukuran." Berubah jari Islam bedulangan. Neke berubah jari prasmanan malah. Kan kembali te jari Hindu malah. Jarine dakwah dendeq lio neke. Dendeq lio neke dakwah ini. Wah, suwe ulama sampai membuat Indonesia ini mayoritas Islam. Padahal lekan terbitne Islam inu, taoq de jarakne 10.000 kilometer. Lekan Jakarta, ji tiang nen tiang anu Mekah, 9 jam perjalanan. Nente secara logika kan ne bau teme Islam leq Indonesia. Terus Indonesia mayoritas malak Islam. Ino bacene siq dengan-dengan ino, dengan-dengan Yahudi, Nasrani, sehingga bacene dipelajarine tentang perbedaan antara Muawiyah kance Ali, perdebatan Ali kance Sayyidah Aisyah, sehingga minaq wadah. Wadah ino Islam aranne, laguq ndeqne kanggoang siq lain-lain, langsung Quran kance sunnah, atene seset dengan. Ye siq tesebut aran Wahbi, basene baloq kepaq laeq. Ndeqne aran Wahabi, Wahbi nah. Neke terus ite wah mayoritas. Wah kuat imanne dengan mamben, teme aneng mamben. Sai ne dakwahin it tiang je, tiang dukung. Semeton-semeton tiang, tiang dukung. Laguq dendeq leq tene, no, leq rau Semaya tao. To, leq Padak tao. To leq Timur Leste tao. To leq Papua tao. Tuntun mamben. Nah, apa tujuannya? Untuk merubah peradaban. Kekuatan Islam ino adalah yakni khuluqun nas khairan. Akhlak siq bagus. Sehingga nen wah dengan umat Nabi Muhammad wah dene berakhlak, runtuh ye umat Nabi Muhammad. Seperti leq setiap malam tahun baru ini. Wah lueq wah meninggalkan diriqne umat Nabi Muhammad. Hadir-hadir leq setiap perayaan. Ino siq harus tejaga. Ye ampoq tiang para jamaah. Sesuai dengan kesepakatan, sesuai dengan ikhtiar. Mungkin lueq siq dene tao. Tiang becerite sekeciq. Sebelumne aksi 212, siq laeq siq sebulan ini. Tiang berkomunikasi kance guru-gurun tiang, meminta ridha leq samping bapak tiang. Kemudian menghadirkan ni Balo Kepaq, Balo Khalil, terus Niniq Maulana Syekh, Niniq Zainuddin Arsyad, terus Bapak Apip, tiang hadirang ngumbe leq pergerakan ini. Apakah bagus ndeq dengan-dengan toaq te ni? Bagus, ndeqne bagus biang ketenangan leq tiang. Sehingga apa? Ketika tiang ngendeng petunjuk, ternyata tenang tiang. Langsung tiang aneng Bapak Asdar. Untuk apa? Untuk memberikan motivasi. Jarine tiang dendeq tiang gitaq fisik. Harus gitaq guru-gurunte. Gitaq dengan-dengan toaqte. Dijagaq ie. Jagaq. Karena dengan-dengan toaqte ino sok tiang badaq, Baloq Khalil ino nuntut leq Mekah. Tersiksa ketika ne uleq, ketika perebutan Mekah oleh Saudi, yakni Wahabi. Selopune teusir, sehingga terdampar leq Jeddah, mangan bekas-bekas dengan. Nende naraq harepan Allah leq mamben, mungkin wah mate Baloq Khalil leq Jeddah, kelaparan. Laguq karena harepanne untuk mengembangkan agama ini, Baloq Khalil sampai leq mamben. Menelurkan banyak tuan guru, termasuk Tuan Guru Manan leq Bageq Nyeke. Banyak tuan guru telurang. Mekah taoqne belajar. Terus sai maleq Tuan Guru Zainuddin Abdul Majid. Mekah taoqne belajar. Nah. Keto-kete bahkan berhasil leq Salatiyah. Berhasil mengambil hati para masyayikh leq Salatiyah. Menciptakan hizib. Leq dalam hizib banyak tawasul-tawasulne. Leq menurut dengan siq baru pahamne ino tawasul leqne kanggo. Laguq Muhammad Zainuddin Abdul Majid minaq tawasul. Nganggoang tawasul. Ilmune luas. Banyak pengikutne. Sineke araq aranne NW, araq aranne NWDI. Nah, ketika datang paham ini, maka paham ini mengatakan Syekh Muhammad Zainuddin Abdul Majid adalah ahlul bid'ah, ahlul syirik. Apa aranne Maulana Syekh? Apa aranne? Ahli bid'ah, ahli sesat. Coba dengan wah nuntut banyak ulama. Kan ndeq naraq istilahne toleransine. Kemudian Syekh Zainuddin Arsyad nuntut leq Mekah. Gurune Syekh Yasin Padani, seorang muhaddis, ngentiq Rasulullah, minaq Auradul Maraqiyah. Leq apa aranne Auradul Maraqiyah, ie nulis tawasul-tawasul, bahkan ngendeng doe-doe. Paranne siq dengan-dengan siq baru ini adalah aurat ino ndeqne perlu, banyak syirikne. Karena selawat tono lueq toloqne. Seharusne doe ino adalah enggakne Allahumma ya Allah tsabbit qulubana ala dinik. Seharusne ngono. Ndeq teperlune Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha. Syirik ino. Siq epe patwa, ya dengan ino. Ndeq siq dengan siq leq mamben. Kan araq dengan leq mamben temu ino masih bawaq. Gurune epe bese. Maleq terus dateng Tuan Guru Apip. Sampai-sampai ketika beliau meninggal, beliau mengatakan, berwasiat ke anakku, "Nen ku mate, dendeq sampai gorong batangin oku siq besi ino. Gorong batangin oku siq ampel." Ini pesen Tuan Guru Apip. Ya kumbeqne jari saksi. Menurut dengan-dengan, masa ke ampel gen jari saksi? Kan neneq be langsung jari saksi. Aduh, sirik-sirik doang. Tuan Guru Apip paranne sirik. Mele de nerima ya terus paham ini, leq saat ini. Wallah, Allah ino ndeqne tindoq para jamaah. Ndeq tiang mungkin gen nyampeang pengajian ini sekirane ndeqne araq izin lekan guru-gurun tiang. Lun paranne tiang mengadu domba, lun ndeq, wallah ndeq. Ndeq tiang mengadu domba. Apa tiang adu domba? Cuma tiang menjaga warisan al ulama warasatul anbiya. Ini siq tejaga. Ulama tuh wah lueq leq Mamben ini. Dendeq sampai dengan ini jauq lekan gurune siq ngajari alif ba ta. Dendeq sampai ne jauq lekan gurune siq ngajari sifat 20. Apalagi sifat 20. Sifat 20 menurut dengan-dengan ino adalah pepe-pepe sia-sia. Paranne sifat 20 sia-sia. Padahal lekan laeq siq tebeciq temuni, "Abda'u bismillahi warrahmani wa birrasuli." Kan lekan laeq. Laguq neke dateng ya. Paranne sia-sia. Mana? Nah, sehingga apa para jamaah perlu tejaga. Nah, nyambung leq khutbah siq moneq bahwa te bersatu, te pade besekeq, dendeq musuhi ya, laguq hadang, hadang dengan cara bil ma'ruf. Ngono. Dengan cara apa? Ajak ya. Tiang lekan laeq tiang ngendeng. Sai siq dene nganggoang talqin ino dateng anang tiang. Bismillah. Sai siq dene kanggoang tahlilan dateng anang tiang. Bismillah. Insya Allah sekalipun enggak secuel tain kuku ilmun tiang, insya Allah tiang bau jawab ya. Laguq dendeq ngorayang. Dendeq mecah. Ngono. Dendeq ngajaang. Dendeq nipu. Ngono. Karena apa? Gurun-gurun tiang siq kasyaf wah taoqne bahwa ini akan menjadi masalah di kemudian hari. Wal akhir para jamaah, tesiepang diriqte, jaga anak jarinte, perhatiang anak jarinte, song-song tahun baru 2022 ino, leq dalem keadaan maslahatil ummah, lekan pegawean-pegawean dengan Yahud, Nasara, wal Majus. Nah, dakwah ino bil hikmah, la dakwah bil rufiyah. Dah. Jadi dakwah ino karena sekali bil hikmah. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Seru orang-orang itu ke jalan Allah dengan hikmah, dengan mau'izatul hasanah. Laguq informasi siq tiang terimaq malen, araq kelompok-kelompok ino ngajak-ngajak dengan kumpul, laguq birrufiyah. Ndeqne bil hikmah. Birrufiyah julu. Biangne 500. Biangne ye beras setenge kintal. Ngaji terus, pade ngaji, tanda tangan. Masa araq dengan ngaji tanda tangan? Berarti apa? La yakhaf. Ndeq ku khawatir umatku ino sirik, basene Nabi Muhammad. Laguq siq ku khawatir nene umatku ino tehidangang ye dunie. Ne kamu kepeng ngaji leq ite deh. Nah, uleq bi ngaji serang ye dengan ino. Nah, ino naudzubillah. Naudzubillah. Baloq kepaq 24 jam ne ngaji. Ndeqne wah istilahne nyuruq-nyuruq dengan nyerang apapun. Nah, pengajian malam Sabtu ini pengajian untuk menyambut tahun baru Masehi 2022. Harus tahun baru ini Mamben Daya ini tentram. Mamben Daya ini aman. Mamben Daya ini harus menjadi suri tauladan. Sehingga saut dengan-dengan siq gen nyedaq Mamben Daya ini. Hadang dengan-dengan siq gen nyedaq Mamben Daya ini. Dengan tuaq Al-Mambani Jauharatul Jazirah. Bahwa Mamben ini mutiara Lombok. Nene Mamben tekuasain, maka sesungguhne mutiara ino gene tenggelem. Nene tenggelem mutiara ino, azab peteke kence kiamat leq Lombok ini akan terjadi. Gunung Rinjani gene meletus. Ketika Gunung Rinjani meletus, maka hancurlah peradaban. Nafsi, nafsi, illa fulusi, fulusi. Lueq dengan mesaq-mesaq, kecuali sisiq mele ngikut aku, ne kepeng, ne kepeng, ne kepeng. Sehingga apa siq terjadi? Tu, leq Rengem, Biang Bor, dan lain sebagainya. Ino contoh salah satu daripada apa misionarisne. Oleh sebab itu, para jamaah rahimakumullah, insya Allah, Yaumul Khamis, tanggal 6 Januari 2022, ite pade selopuq tebareng-bareng sugul bele. Bele ape? Bele agama siq kafah. Bele gurun hadang, tebareng-bareng sugul aksi niatang. Aku niat aksi ini lillahi ta'ala wa bimahabbati Rasulillah. Dit, aku niat untuk menjaga amaliyah guru-guru. Insya Allah, nene ino niatde, apapun siq terjadi, tecatet kebaikan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq jelo Kemis. Leq jelo Kemis. Dah. Ha. Kumpul leq masjid. Tao taq tiang gitaq ye, mbe ye muhibbinne Tuan Guru Khalil, mbe para pecintane Tuan Guru Khalil, mbe para pecintane Tuan Guru Muhammad Zainuddin Abdul Majid, mbe para pecintane Tuan Guru Muhammad Zainuddin Arsyad, mbe dengan siq bangga leq Tuan Guru Afifuddin Adnan, sugul leq jelo Kemis. Nen ndeq de sugul leq jelo Kemis, nene khutbah siq ngoneq perlu pertanyakan iman, nene tiang jenene nen ndeq de sugul perlu tepeketuanang mbe arah kiblatde leq dalem ajaran. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan perjuangan ini perjuangan yang dicatat dengan kebaikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menghindari perbedaan antara umat Nabi Muhammad, sehingga umat Nabi Muhammad tidak terpecah belah. Mudah-mudahan atete teistiqamahang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam kebaikan, terutama nejaga ite siq Allah Ta'ala lekan tipu daya orang-orang Yahudi, tipu daya orang-orang Nasrani, tipu daya orang-orang Majusi, dan ditumbuhkan cinta bersama para nabiyyin, was-siddiqin, was-syuhada, was-salihin fid dunya wal akhirah. Mungkin hanya ini siq perlu tiang sampeang leq malam tahun baru ini, para jamaah rahimakumullah. Mudah-mudahan araq hikmah, ada yang perlu manfaat, dait mudah-mudahan ite tecatet sebagai umat Nabi Muhammad, dait berkumpul bersama beliau di dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Tiang nunas maaf, nene araq lekan penyampeang tiang siq beruq ini kata-kata siq salaq atau siq menyinggung, nene araq siq lebih menjadi motivasi, ino dateng lekan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq nene araq kata-kata siq salaq dait menyinggung, murni lekan tiang siq hine, sekeciq ilmu ini, murni tiang ino salaq, sehingga tiang nunas maaf yang sebesar-besarnya. Mungkin hanya ini siq perlu tiang sampeang. Ihdinas siratal mustaqim, wallahu a'lam bissawab.